Doraemon. Yeay. Komen, share, dan subscribe. Terima kasih sudah menonton video. Halo teman-teman, hari ini Mintang mau membuka apa, Dek? Isinya apa itu? Isinya apa? Ayo coba tebak. Itu tahu nggak? Coba di sini. Iya. Isinya apa ya, Dek? Tebak. 2,000 years later. Isinya apa ya, Dek? 2,000 years later. Apa ini? Buka, ayo. Lupa. Doraemon. Yeay. Boneka apa, Dek? Seneng nggak beli boneka Doraemon? Minang seneng nggak beli boneka Doraemon? Ekornya mana ekornya? Mata Doraemonnya mana? Coba kasih tahu ke sini. Matanya mana matanya? Hidungnya? Mulutnya? Kumisnya? Pipinya? Kepalanya? Telinganya ada nggak Doraemon? Hilang. Tangannya mana tangannya? Perutnya? Kakinya? Ekornya mana? Iya, pinter. Good job. Jadi teman-teman, aku beli boneka ini di Shopee, harganya murah, Rp50.000 aja. Sombong amat. Free ongkir. Ini aku mau review bahannya ya. Ini nanti Doraemonnya kotor, simpen dulu ya.
aku mau review bahan Doraemonnya. Ini tingginya sendiri 40 cm. Terus bahan yang digunakan ini menurut aku kayak flanel gitu loh. Tuh kayak kurang halus untuk anak-anak, flanel yang kasar. Oh no. Ini ada tulisan Doraemonnya. Beli bambu ya. Iya. Dan ini menurut aku tuh kasar, nggak bagus, kurang bagus sih untuk harga 50.000. Dan ini kepalanya juga kayak menceng gitu loh jahitannya yang sini. Matanya juga kayak nggak bulat, kayak besar satu, beda ukuran. Hidungnya juga. Terus ini jahitan belakangnya kayak gini loh, kurang rapi tuh.